الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memudahkan kepada kita untuk hadir di tempat ini, tempat yang mempunyai kaitan yang erat atau mata rantai yang bersambung kepada para masyayikh, yang mempunyai hubungan yang bersambung kepada para masyayikh sehingga kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Silsilah sambungan mata rantai ini adalah dikenali dengan silsilah as-sanad ataupun hubungan di dalam mengambil ilmu secara bersanad, dengan nama yang tadi disampaikan oleh Habibuna Najmuddin bin Uthman Al-Khair, bahwasanya tempat ini adalah dinamakan dengan Sawa'us Sabil. Arti daripada Sawa'us Sabil adalah merupakan arti jalan yang lurus atau jalan yang benar, disebabkan di sana ada jalan yang tidak lurus, ada jalan yang melencong, ada jalan yang tidak benar. Maka Sawa'us Sabil adalah jalan untuk menuju kepada kebenaran. Jalan untuk menuju kepada kebenaran adalah memerlukan daripada kita usaha untuk kita melangkah. Kalau jalan itu tersedia tapi orang tak jalan, tak akan sampai kepada tujuannya. Tapi jalan yang sudah disediakan memerlukan kepada kita melangkah kaki itu, melalui jalan itu supaya sampai kepada tujuan yang benar. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Walladzina jahadu fina, dan orang-orang yang bermujahadah di jalan kami, nahdiyannahum subulana, kami Allah akan bagi tunjuk kepada mereka, jalan kami akan kami tunjukkan kepada mereka. Siapa mereka yang diberi petunjuk oleh Allah? Orang-orang yang bermujahadah tadi, orang-orang yang nak mengambil langkah tadi, orang-orang yang mahu ingin melalui kepada jalan itu akan dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diminta daripada kita adalah al-mujahadah, untuk mengambil langkah. Apa langkah yang patut kita ambil? Sawa'us Sabil sudah dibuka lagi sekarang sebagai permulaan majlis taklim. Sebagaimana saya katakan daripada awal lagi, yang mempunyai mata rantai yang bersambung dengan para as-salihin, dengan para aulia, dengan para ulama. Maka bagi kita adalah mengambil langkah bermujahadah untuk mengambil ilmu daripada tempat ini. Kita menjadi lebih bertambah semangat setelah kita selama bulan Ramadan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmah, hidayah, inayah, maghfirah, tambahan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sepatutnya kita adalah menjadi seorang yang semakin bertambah semangat, karena orang yang beriman itu adalah, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikmatan mawqunun fihi ma katsirun minan nas. Ada dua nikmat yang ramai orang itu adalah akan rugi dengan dua nikmat itu. Apakah nikmat tersebut? As-sihhatu wal faragh, yaitu sehat dan juga peluang. Bila mana diabaikan kesehatan itu dengan tidak dimanfaatkan untuk menambahkan keimanannya kepada Allah, maka dia adalah orang yang rugi. Walaupun orang itu adalah mempunyai duit yang banyak, walaupun mempunyai kesehatan yang luar biasa, boleh mengangkat barang yang berat, boleh berjalan satu hari tak tidur, boleh apa saja dia buat, sehat tapi tak digunakan kepada kebaikan dan ketaatan yang menambahkan derajatnya di sisi Allah, dia adalah orang yang rugi. Dia adalah orang yang rugi. Dia adalah orang yang rugi. Demikian orang mungkin ada yang sehat tapi dia tak berpeluang. Bila mana seseorang itu sehat dan juga mendapat peluang, lalu peluangnya tak digunakan untuk mengambil waktu yang ada diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang merupakan modal bagi dia dengan waktu umur yang Allah bagi kepada dia, tidak dimanfaatkan, orang itu rugi. Walaupun umurnya panjang, orang itu adalah rugi. Walaupun masa lapangnya dia adalah terlalu banyak, tapi tak digunakan untuk dia mengangkat derajatnya di sisi Allah dengan ketaatan dan kebaikan, dan juga untuk memberi manfaat kepada orang lain, dia adalah orang yang rugi. Dia adalah orang yang rugi. Dia adalah orang yang rugi. Kata baginda Rasulullah SAW, orang yang beriman itu adalah orang yang hari ini lebih baik daripada semalam. Maka adalah orang yang rabih, orang yang beruntung, orang yang dia membawa keuntungan dan membawa manfaat. Siapa orang yang berjaya dan beruntung? Adalah orang yang menjadikan hari ini lebih baik daripada semalam. Siapa orang yang rugi? Kata baginda Rasulullah, orang yang rugi adalah orang yang hari ini sama dengan semalam. Maka dia adalah orang yang rugi, sama dengan semalam.
Rugi, kata Nabi SAW. Pasal apa rugi? Pasal dia sudah ambil pengalaman semalam, kekurangan yang ada pada semalam dia dah tahu, terulang balik pada hari ini, maka dia adalah orang yang rugi. Kesilapan yang berlaku semalam tak boleh berlaku hari ini. Tidak mengambil waktu, memanfaatkan waktu semalam dengan diabaikan, tak boleh berlaku hari ini. Sebab semalam dah lepas, hari ini kita tak boleh berlaku perkara yang berlaku semalam. Kata baginda Rasulullah, orang yang harinya sehari ini dan semalam sama, bahwa malghun, orang itu rugi, kata Nabi SAW. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wal asri, demi masa, demi waktu. Asar itu artinya masa, mungkin juga waktu asar, tapi secara amnya adalah asar adalah menunjukkan masa. Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Sebab apa? Dikaitkan oleh Allah, sumpah Allah demi masa, dan untuk memberitahukan dengan sumpah itu manusia rugi, sebab ramai manusia tidak memanfaatkan masa yang diberikan oleh Allah. Rasmal, yaitu apa rasmal itu? Rasmal itu adalah modal. Dari mana modal itu? Kita bukan beli kedai runcit, itu modal Allah bagi kepada kita modal itu. Apa modal kita? Bukan duit, bukan baju, bukan rumah, bukan kereta. Karena duit kita bisa cari, rumah kita bisa untuk menumpang. Tak punya rumah, tidur bawah jembatan pun boleh tidur. Tak ada kereta, kita boleh berjalan kaki. Tapi umur, nak beli di mana umur kita? Hari ini harus malam dah lepas, atau hari ini pun depan kita dah lepas, kita tak boleh untuk nak mengembalikan hari itu. Dari mana kita nak beli umur itu? Itu adalah satu pemberian rasmal, modal yang Allah bagi kepada kita, yang kalau kita tidak memanfaatkan umur yang Allah bagi kepada kita, kita adalah orang yang rugi, kita adalah orang yang rugi, kita adalah orang yang rugi. Demikian ajaran konsep yang diajar oleh Nabi SAW untuk kita menilai waktu masa yang kita lalui setiap hari. Alangkah ramainya manusia yang mengabaikan kesempatan dan kesehatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga adalah barang siapa yang semalam lebih baik daripada hari ini, maka fahuwa mal'un, kata Nabi SAW. Orang itu adalah dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini bisa boleh lebih teruk daripada semalam. Kalau hari ini sama dengan semalam, dia dah menjadi orang yang merugi. Apatah lagi hari semalam lebih baik daripada hari ini, maka dia adalah orang yang jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian kata baginda Rasulullah SAW. Ini adalah memberikan satu message kepada kita. Kita sudah memasuki selepas bulan Ramadan, yang kita mengharapkan amal ibadah kita diterima dan dosa kita diampuni oleh Allah. Kita keluar daripada bulan Ramadan dengan sahifah yang baru, dengan lembaran yang baru. Jangan kita menjadi orang yang rugi dengan menodai lagi lembaran-lembaran yang baru itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dosa yang kita lakukan, dengan mengabaikan kesehatan yang Allah bagi, dengan mengabaikan, mencuaikan kesempatan yang Allah berikan kepada kita. Gunakan lembaran yang kosong tadi daripada segala dosa untuk dipenuhi dengan al-hasanat, dengan al-Quran, dengan al-adhkar, dengan mencari ilmu, dengan mencari tempat-tempat yang mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan berikan ruang kepada syaitan untuk mengganggu, mengambil masa kita berkhayal akan apa yang diilhamkan oleh syaitan daripada khayalan-khayalan belaka yang tiada kenyataannya. Jadilah kita sebagai seorang yang menggunakan akal pikiran kita untuk patuh dan taat kepada yang menciptakan kita, bukan untuk patuh dan taat kepada makhluk yang ingin menyesatkan kepada kita. Keutamaan makhluk syaitan itu yang diharapkan daripada kita adalah memecah belah perhubungan antara orang-orang yang beriman, di antara orang-orang yang Islam yang dipersaudarakan oleh Nabi Muhammad SAW. Kebiasaan adanya hari raya itu yang diwarnai dengan saling silaturahim, saling memaafkan satu dengan yang lain. Jangan dinodai dengan perselisihan sesama kita. Jangan hasad menghasad satu dengan yang lain. Jangan dengki mendengki satu dengan yang lain. Karena mendengki adalah merupakan batu api yang bila mana menyala akan menimbulkan satu permusuhan yang merebak, sehingga seseorang itu satu dengan yang lain akan berpecah belah. Tengok apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang saling kasih mengasihi sama orang-orang yang beriman.
bahkan memupuk atau membaja, menyuburkan lagi perhubungan antara orang-orang yang beriman, dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan mahabbah dari Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang meminta cinta dari Allah Subhanahu wa taala, tapi belum tentu mendapatkan cinta. Ini berbeza. Orang meminta dengan orang akan dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang meminta lalu diberi, itu adalah diberi sesuai dengan permintaan. Tapi ada orang yang diberi tanpa dia meminta, tapi dengan amalan sedikit yang boleh didapat, pemberiannya yang begitu besar dari Allah Subhanahu wa taala. Tahukah apakah pemberian yang paling besar datang daripada Allah Subhanahu wa taala? Cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kepada siapa cinta itu oleh Allah Subhanahu wa taala? Wajabat mahabbati. Kata Nabi SAW meriwayatkan hadits qudsi, wajib mendapat kasih sayang dan cinta aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan wajib, yakni confirm, pasti akan dapat kasih sayang daripada aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Kita selalu berdoa, Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man tuhibbuk warzuqna amalan yuqarribuna ila hubbik. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau cinta daripada Engkau dan cinta orang-orang yang mencintai kepada Engkau, dan dekatkan kami kepada amalan yang mendekatkan kami untuk mendapatkan cinta daripada Engkau. Kita minta cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menyuruh, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu mendakwa, kamu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, ikut kepada aku, yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu akan mendapatkan cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Dites, diuji terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang ingin mendakwa bahwasanya ingin mendakwa kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah mengikut kepada ajaran dan jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi satu hadiah dan anugerah khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berupa kasih sayang dan cinta dari Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang yang ingin mengharapkan kasih sayang dan cinta dari Allah Subhanahu wa taala, terdapat 3 atau 4 golongan utama yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadits qudsi yang diriwayatkan daripada Allah Subhanahu wa taala, wajibat mahabbati, wajib mendapat kasih sayang aku. Bagi siapa? Lil mutahabbina fiyya, orang-orang yang kasih mengasihi kerana aku. Orang yang saling cinta mencintai kerana aku wajib untuk mendapat kasih sayang aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Orang yang pertama dijanjikan untuk mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala, orang yang kasih mengasihi, sayang menyayangi satu dengan yang lain adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Wal mutajalisina fiyya, dan orang-orang yang duduk kerana aku. Duduknya satu dengan yang lain tiada kepentingan dunia. Duduknya satu dengan yang lain bukanlah cari pasal dengan orang lain. Duduknya satu dengan yang lain adalah bukan oleh kerana segan kalau tak duduk dengan orang itu. Duduknya satu dengan yang lain adalah bukan oleh kerana sebab-sebab yang tiada manfaat dalam tiada manfaat dan tujuan yang baik. Tujuannya duduk hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang seperti ini tak duduk kecuali dengan ahlillah, orang-orang yang dia mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena duduk dengan orang-orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala akan mengingatkan dia kepada Allah. Qal Imam Al-Haddad, man jalasa al-akhyar bushira mal akhyar wa in kana min al-ashrar, man jalasa al-ashrar bushira mal ashrar wa in kana min al-akhyar. Orang yang duduk dengan orang yang baik akan dihimpunkan bersama dengan orang yang baik, walaupun awalnya dia bukan orang yang baik. Tapi orang yang baik, barang siapa yang duduk dengan orang yang tak baik, akan dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang tak baik, walaupun awalnya dia adalah orang yang baik. Man jalas janas, kata orang Arab. Barang siapa orang yang duduk, maka dia adalah sama dengan orang yang duduk dengannya. Demikian Nabi Muhammad SAW menggambarkan tentang kedudukan orang yang duduk kerana Allah Subhanahu wa taala, wajib mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah wal mutazawirina fiyya, orang-orang yang saling ziarah menziarahi kerana aku, menziarahi satu dengan yang lain semata-mata hanya kerana Allah Subhanahu wa taala.
dalam hadis Nabi SAW menggambarkan seorang yang keluar daripada rumahnya untuk berziarah kepada saudaranya, bukan saudara dalam nasab tapi saudara dalam agama, karena ingin menziarahi saudaranya yang jauh rumahnya, maka Allah Subhanahu wa taala menciptakan atau menjadikan seorang malaikat menyerupai seorang manusia untuk menghampiri orang yang sedang keluar kepada rumahnya itu untuk berziarah kepada saudara seagama itu. Maka ditanya oleh malaikat itu, mengatakan, kamu kemana nak pergi? Dia mengatakan, aku nak menziarahi kepada sahabatku. Apakah tujuan kamu menziarahinya? Dan aku tidak menziarahinya kecuali karena Allah Subhanahu wa taala. Malaikat itu mendoakan, taba mamsyak, sungguh baik langkah kamu itu, kata malaikat. Maka didoakan, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ampunkan dosa ini, orang ini, dan berikan rahmat kepadanya. Sebanyak langkah yang dilakukan oleh orang itu melangkah menuju ke rumah sahabatnya untuk berziarah, malaikat muyuraddid, mengulang-ulang doa tadi, yaitu Allah ampunkan kepada orang itu dan rahmati kepada orang itu, dengan niat untuk menziarahi saudaranya karena Allah Subhanahu wa taala. Maka kata baginda Rasulullah, orang yang saling kasih mengasihi sesama manusia, saling menziarahi sama orang-orang yang beriman, yang paling dikasihi di antara dua orang itu yang saling menziarahi, yang lebih tinggi kedudukannya di sisi Allah adalah orang yang mengasihi kepada sahabatnya lebih daripada yang lain. Kalau dua orang saling kasih mengasihi, yang satu lebih mengasihi, orang yang lebih mengasihi lebih mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah menjanjikan untuk mendapatkan mahabbah, kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah al-mutabadzirina fiyya, orang yang saling membantu karena aku, kata Nabi SAW dalam hadits qudsi yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga